Dan tidak hanya itu, ini di Bogor juga angin kencang membuat sebuah pohon besar tumbang. Genangan air setinggi 10 hingga 15 cm terjadi di depan Rumah Sakit Kanker Darmais di Jalan Lejen, Es Parman, Jakarta Barat. Akibat peristiwa ini, sejumlah pengendara yang melintas pun harus mengurangi kecepatan agar terhindar dari genangan air sehingga berdampak kemacetan di sisi Jalan Lejen, Es Parman. Tak jauh dari Rumah Sakit Darmais, genangan air setinggi 5 hingga 10 cm tampak di sekitar Jalan Layang Selipi. Selanjutnya bergeser ke kawasan Palmerah, air juga menggenangi setinggi 15 cm. Buruknya sistem drainase kerap menjadi pemicu jalan raya terendam, meski hujan hanya terjadi dalam beberapa jam saja. Banjir juga terjadi di Cirebon, Jawa Barat. Luapan Sungai Cimanis Cisanggarung telah merendam 3 kecamatan. Tetapi ketinggian air yang sebelumnya mencapai lebih dari 1 meter, kini surut menjadi 30 cm. Luapan Sungai Cimanis Cisanggarung telah merendam 3 kecamatan. Tetapi ketinggian air yang sebelumnya mencapai lebih dari 1 meter, kini surut menjadi 30 cm. Sebagian warga Kecamatan Pangenan, Kabupaten Cirebon, yang sebelumnya mengungsi, kini sudah dapat kembali ke rumah mereka dan mulai membersihkan rumah dari sisa lumpur dan sampah. Tidak hanya musibah banjir, hujan deras dan angin kencang juga menumbangkan sebuah pohon di Bogor, Jawa Barat. Sebuah mobil rusak berat dalam peristiwa ini. Pohon angsana yang berada di Jalan Raya Pajajaran, Bogor Tengah, tumbang dan melintang di badan jalan. Sebuah mobil yang melintas pun tertimpa pohon, sehingga mengalami rusak berat. Sementara itu, penumpang mobil itu selamat tanpa mengalami luka-luka. Sejumlah daerah di Bogor pun rawan pohon tumbang. Sedikitnya terdapat 200 lebih pohon besar yang rawan tumbang di kota hujan ini. Tim Liputan Kompas TV. Tertangkap membawa 10 paket sabu, oknum polisi dibekuk Satuan Narkoba